teman-teman, jadi di video kali ini kita mau bikin video tentang unboxing surprise eksklusif surprise aku barang kakak. Hai, ini ada 4-nya. Ini juga. Dan ini. Oke, pada lama-lama let's start. Untuk yang pertama kita pilih dari yang terkecil, yang ini. Jadi sekarang kita mau buka. Pertama siapa? Kita aku di apa ini? Kita mau strawberry. Oke, next Kak Upa. Kita sampainya dibuang dulu. Apa? Terdapat yang ini. Apa namanya? Ayam. Apa ya? Ini ada sosis. Dah. Ya. Antara ini dengan ini yang mana? Kak, kita buka sama-sama yang ini dulu. Buka sama-sama ini lagi. Ya, kita buka. Satu lagi. Ini apa nih? Tofu. Kata apa nih? Ayo, beginilah. Nah, bersama-sama Leng. Ya, yang ini lagi yang besar. Kayaknya aku tahu. Ini yang bom-bom. Dapat yang ini, apa namanya ini? Ini kucing dan ini. Saya nggak tahu. Kau pada? Ya, mana ini nanti? Apa? Ya. Kita sama belinya di Pekanbaru. Oh iya, bendanya yang Tapi dicontoh kak. harum banget. Ini ada 3 tadi. Oke. Segitu dulu ya videonya, unboxingnya. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Ini udah OTW 1 juta. Kita ini di channel satu lagi. Dadah, bye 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 bye.